Хицауады сӕрдары фыццаг хӕдивӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Ӕгъуызарты Мурат регионы разамонӕг Сергей Меняйлойы бардзырдмӕ гӕсгӕ байхъуыста Алагиры районы цӕрджыты курдиӕттӕм. Фембӕлдмӕ ӕрбацыд фӕндзай адӕймагӕй фылдӕр. Районы цӕрджыты фылдӕр тыхсын кӕнынц ӕхсӕнадон ӕмӕ социалон фарстатӕ. Зӕгъӕм, бирӕфатерон хӕдзӕртты цӕрджытӕ радзырдтой сӕ цӕрӕнуӕтты уавӕры тыххӕй. Цартӕ тӕдзынц, кӕмдӕрты хъармгӕнӕн системӕ заууатмӕ рцыд. 61 бирӕфатерон хӕдзары 11 сты бындуронӕй цалцӕггӕнинаг. Ӕгъуызарты Марат зӕрдӕ бавӕрдта ӕппӕт райхалинаг фарстатӕ зымӕгмӕ аиуварс кӕнын. Майрӕмададжы цӕрджытӕ та тыхсын кӕны фосӕн хизӕн фӕзуӕттӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уый. Сӕ сӕрвӕтты 59 гектарӕй 11 рахай кодтой дыргъдӕттӕн. Зӕххыты фарста ис Рамоновӕйы цӕрджытӕм дӕр. Ӕгъуызарты Марат сын загъта, хъуыддӕгтӕ лӕмбынӕгӕй кӕй равзардзӕн. Цӕрджытӕ бафарстой туризмы райрӕзты тыххӕй дӕр. Тыхсын сӕ кӕны цъӕйы инфраструктурӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ цалцӕггӕнинаг сты фӕндӕгтӕ, хид. Уынгтӕм хъӕуы бауадзын рухс, сног кӕнын газ ӕмӕ доны хӕтӕлтӕ. Хицауады сӕрдары фыццаг хӕдивӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ бацархайдзӕн цӕрджытӕн саразын ӕмбырд ӕппӕт дзуапдӕттӕг министрадты минӕвӕрттимӕ. Уым лыстӕг ӕркӕсдзысты алы фарстамӕ дӕр. Вопросы, которые задавались на этом приеме, конечно, они носят такой характер, что это везде по всей республике волнует жителей эти вопросы. Мы ни одно заявление, ни одну просьбу не оставим без внимания. Будем тщательно разбираться. Естественно, значит, мы задействуем здесь возможности и министерств, потому что есть вопросы, которые касаются наших министерств. В основном все вопросы касались деятельности администрации района. Соответствующие ответы там, где мы, естественно, сможем решить, мы постараемся это в ближайшее время все положительно решить.